Kolose a lian 1 a neu 13 le 14. Tua Pasian in khuamial ukna huam sung pan eite hong honkhia in, a it amah Tapa kumpi gam sungah phual hong tuansak hi. Tua Tapa hangin mawhmaina ahi tatkhiatna thupha i ngah hi. Topa in i Lai Siangtho sim mimal khat ciat a ding thupha hong hisak ta hen. Thungen ni. Vanglian Pasian aw, hih zah zozai na mi hong paikhawmte hehpihna tawh guak ciahsak kei in ci-in kong thum hi. Na kammal hong sawl inla Topa, a sep ding hong sem henla, gah hong suang henla, mi tampite adingin khang kilamdanna hong hi henla, hih lai-a biakinn sungah om le a pua le a tung le a phei-a om khempeuh adingin nangmah vang a ngah kikna uh, nangmah vang tawh a suahna lam a kahna uh khawmpi, pawi cialpi hong hisak in. Nang kong kisam pha uh hi. Nang kong kisam pha uh hi Topa. Jesu minin kong ngen in kong thum hi. Amen. Nungdam uh hia guai? Zan ni hong kikhawm lo teng na khut hong lik kik dih vo hehpihna tawh. Nu vei. Lungdam ei. Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. A ni masa ni pan a kikhawm teng khut hong lik leuleu dih vo. Hei. A henhen a tahtah in thupha na sang vo. Na kiang ua tek na len unla, ka upmawh sang tuzan hong hoih pong mawk ve teh aw na kici dih vo leh. Khatvei na kilen leuleu unla, a ngeina bangin hoih ci na kici vo leh. Tun a tawp nadingin siate zong, makaite zong na vek un na kilen unla, na nak hi cia a pha mah maw na kici sin dih vo leh. Hei, na kici vo, a ci lo lo dawi. Ok. Nuam hang ei. Zan nitakin ah Topa Jesu kumpi ahihna tutung i sut nading hang zenzente i gen a, a Lai Siangtho mun zong lut nai lo phial in ah, tuzan den a i Lai Siangtho simna mun bul sut in ah, tua zawh ciangin a kitona hun khat zang ding i hi a. I Topa Jesu bangin Instagram a zang hileh, ken Facebook zang lo in ah Instagram zang ka hih manin ah Instagram lam thei zaw ing in ah. Instagram zang teng khut nung lik pak uh dia hehpihna tawh. Ka followers a kibehlap kei leh no teng maw, hong ciamteh ding ka hi maw. Ka ciamnuih hi. Topa Jesu in Instagram zang hileh tua bio, amah tawh kisai a gelhna bang a gelh tam cih khat tusun ngaihsun kha dihdih lai zang e. Tang Cin Bawi a pen ah, a bio ah artist kici e. Laphuak lasa hing a cihna hi e. A pang ah, a thuneu ah, "One silver sovereign in my pocket and a head full of dreams," cihna bang a cihnop nai tam ken zong thei kei ing in ah. Damin a u le hilhcian live khawng hong bawl henla. Ka zawlpa Tang Sem a pen ah, Samuel a pen ah, Mathates kici in ah, Greek pau in nungzui cihna hi a, evermore, better ever. Nidang sangin ah ka hoih zaw tawntung hi. Ke Lianpi a pen ah entrepreneur, ka khe a dingin ah na a sem hing ci. Den in ah, ka mission director uh Pa Do Sian zong, Australia kumpi thei in ah amah theihpih in ah amah private business lettamate, amah nuai a lettamate in sem ci lo dia maw. Aman inn lam theih nading company a nei hi ta ei. Topan thupha hong piaksak semsem hen aw. Simone Biles in ah tua Olympic a numei gymnastic siamnu a thahoih cinten pen in ah, amah bio ah Olympic gold medalist, dog mom, Pizza connoisseur ci-in ah, Olympic gold ngah ka ui i nu a cihna hi. Dog mom, tua zah ciang pizza hai cih taka hai cih gelh in ah. Taylor Swift in ah, Swifties kua teng om? Swifties, tua takah nungak nin le a khut uh li kei. Taylor Swift kici mikangte, tu laitakin ah numei a minthang penpen, a concert a mi tam a pai penpen nu pen in ah, amah bio ah, happy, free, confused and lonely at the same time. Lungdam, suakta, lunghimawh le khattang a vekin thuah khawm ing ci. Topa Jesu in Instagram zang le bang gelh ding ai tam cih ka ngaihsutna ka lungsim ah hong suak pen, Jesus Christ, Kings of Kings and Lord of Lords. Jesu, kumpite kumpi, tote Topa cih gelh gimgem ding a um ka hi ve. Tu khangah a om hi le maw? Bang hang hiam cih leh amah kumpi hi a, vantung leitung a khut a tawipa hi. Nang e le Jesu tawh kisai a gelh ding hi lecin bang na gelh ding a le? Peter kiangah Topa Jesu in ah, Peter, who do you say that I am? Nang kei kua hi ka hiam hong ci na hia ci. Topa Jesu nang a dingin na kua a? Peter in bel, nang pen Pasian kiang pan hong pai Messiah hi teh. Judahte a dingin ah kumpipa, sathau nilhpa cihna e. Pasian kiang pan hong pai sathau kinilh kumpipa hi teh a cih leh, Peter aw, tua na thugen pen Pasian hong theihsak hi ci. Maw? Tua na thugen pen Pasian hong theihsak hi. No, Jesu kumpi in na thei ta uh hia? Ahih kei leh na nuntakna a uk na kumpi kua ai tam? Cih limtakin ah i lungsim ah den ciang i sutsuk ding ahih manin, tu ka thugen sung tawntung kei a dingin Jesu kua hia? Kei a dingin Jesu kua hia cih pen limtak na na ngaihsut ding uh hong ngen nuam ing ei maw? Tua na lungsim uh na gingsak tawntung le ka thugen sung, kei a dingin Jesu kua hi hiam, kei a dingin Jesu kua hi hiam cih pen limtak na na ginsak tawntung ding uh ngen nuam ing ei. I Lai Siangtho zong i sut ma phial in ah, hiah illustration khat hong hih nuam ing in ah. Kua teng khanlawhna deih, kua teng in revival. Pasian in ah Zomite hong lawng kik hen la, i vekin Pasian a dingin so lilit leng a ci kik tengin khut hong lik sin dih vaw leh. Hong kiko dih vaw khat ve a ci tengin ah, khanlawhna deih teng. Lungdam ei, lungdam ei. Zomite pen in khanlawhna kipak ta hi ve. Ahi zongah ken kisam ka sak zawk pen zing ciang zong bang hiam cih leh siate hong to ding ka hi a. Nong muh dah uh leh uh zong thai ciang ciah ding ka hi ciang a. Melbourne nong tun uh ciang ut leh boxing UFC te kiang pai ni in ah. Va en khawm ni, ei kisu ding hi lo maw? En a. Revival kipak ta in ahih hang, Topa thupha tawh revivalist, revival khanlawh nadinga thugen thei, thugen siam Pasian in Zomite tatsat loin hong pia in ka thei a. Ahi zongin i kisap zawk a ka theih pen, tua Pasian hong piak khanlawhna pen a kembit ding, a tawkehsak lo ding. Renewal, nipi nisim. Ahih kei leh Sani nisim, Nino nisim, biakinn i pai ciang hong thaksuahsak tawntung ding, sia ding, Pasian in hong piak ding thu ngen ding hi hang ei maw? Ken kei mentor, kei i pattah khak khangno pawlkhat America zamthawnte dongpite kiangah, we have enough of revivalists. Khanlawh nading thugen hau khin ta hang, Topa in hong piakhia, hong piakhia khin ta. Ahi zongin ah nipi nisimin Pasian thu sut tangtang a thaksuakna tungsak den ding Zomite in sia kisam hi hang ci e maw? Tua ding nakpi takin a tutung thu i nget ding hong ngen nuam ing. America te khawng zong Pasian in na veh khan lo, Scotland te zong na veh khang lo ahi zongah amau tua khanlawhna a kem bit ding nei lo uh ahih ciangah khanlawhna pen na beibei e. Ei zong Pasian hong puak zel. Ang kem lo ahih ciangah. Kei bang hangah hong zin khat ka hiam cih leh, ken Pasian in thugen siam hong piak teng khempeuh in, Pasian tute zong kem leng ut ta ka hih manin ah, tua model nuam e maw. Zin kawikawi bek, thugen bek ut nawn lo in ah, tu limtak kem thau litlet ding a, Pasian thu tawh a thau litlet ding a, a ki-ap hi ngei. Hei, kong tawina pen revival deih tengin den a hong kukhin na hih ciang uh a, khanlawhna a tun ding i deih leh maw, a tun baihna penpen kong gen dia. Na ciah uh ciang maw, na inn vuah, na inn tek vuah pai unla, na khan tek vuah, hih danin ah a kual khat bawl unla, khanlawhna tun ding a deih khempeuh maw, limtak nen vo. Hih danin a kual khat, khau ahih kei se zong spray khawng in ah cin ah kap unla, tua a kual sungah khuk din ding. Ina, Pasian aw, hiah a kual ka bawl sunga om khempeuh tungah khanlawhna hong tunsak in. Ni za hia tua. Na telsiam uh hia? Pawlkhat in tel nai lo. Zing ciang a tel pan i om le zong kitelsiam ni maw. Ka zawlpa zong khat veivei ciamnuih i bawl a zing ciang khong nui thei zel in ah. Hiah a kual ka git sunga. Tua nui pan pen zong lungdam e. Hiah a kual ka git sunga a om khempeuh tungah khanlawhna tungsak in, khanlawhna tua tawh hong pan in, cihnopna na telsiam uh hia? Kei tawh hong pan in cihna e. En mi vei lua ei le kivei lo kha zel e. A taktakah i veite khawngin ei hong na vei thei hi ei. Na up kei le dong leu cin. Tua ahih man maw, hehpihna tawh khanlawhna deihten midang na vei masa kei unla, Topa, hih a kualah om khempeuh hong khanlosak in. Kei tawh hong pan in. Kei khanglo leng ka zi ka ta lawh thei ding ing a, ka pawlpi lawh thei ding ing a, ka veng lawh thei ding ing a, ka khua lawh thei ding, ka minam bup lawh thei kha ding hi. En pen a minam khawng tawh pat sawm. Tua zawh ciang i khua, tua zawh ciang i beh, tua zawh bang hi su, tua zawh ciang i vengte innkuan, tua zawh ei innkuan, i u i sanggam teng i kua teng, ei pen a nunung a kikoih e. Tua dan ding hi lo. Nang tawh masa ding. Tua hileh midang zong lawhto zo ding maw. Tua ahih manin ah khanlawhna no tawh kipansak zo ding Topa'n thupha hong pia hen. Billy Graham pen i theih tek hi. Billy Graham pen amah zahval a mipi tampi mai-a thugen leitung a piang ngei nawn lo mai thei hi. Nitum gam bangah piang ngei nawn lo mai thei. Ko Australia bang 60% valin Pasian um nawn lo hi. Biakna hat nawn lo hi mai. Biakna deih kiuhkeuh lo. 60% val hi ei tua kong gen. A kha huih bek zong gik mahmah ta Aussie pen. Post-Christian society hi ta. Tua hi ciangah nidangah Billy Graham i thugen danah mi stadium dim om nawn lo mai thei. In mikangte lakah Pasian in ah tua zah a, a vanglian le thupi a zat pen Billy Graham hi in ah. Billy Graham ma Pasian a zat pen John Wesley hi. Kum 400 dektak bang kigamla uh hi tegel. John Wesley Pasian in a zat lai nak zat lua kisa, England gamah khanlawhna tung lua in ah. Nidanga Wesley naupang lai-a lampi kiangah England te numei pasal lumkhawm nangawn mawhna zong a tuat lo uh ahi ve. John Wesley hong khan cianga Pasian in England nak lawng lua-in milim nangawn zammawh dawk pen en zo nawn lo uh e, a kumpite nangawnin. Statue Achilles, Greek te galhangpa milim hong bawl dek un ah, a zammawh dawk a a bawl dek uh leh mipiten sandah pia in ah en zo lo. Singteh tawh khuh uh e. Tua zah a khanlawhna, England gam khelna Pasian in ah John Wesley zang e. Tua pen Billy Graham te sang a kah lai uh a, America a sang kah lai uh, Lai Siangtho sang a kah lai uh, England ah khual va zin uh, mission trip pai, John Wesley te inn sung en uh e. A siapa un ah Wesley te inn etpih in ah, hih pen John Wesley in ah a tua cihna mun, a tua cihna mun, a hih cihna mun hi ci in ah. John Wesley te i khan khat ah a carpet hi, carpet pen bangci ta, sualphah mate, a sualphah pen mun nih vang e. Billy Graham in, "Sia aw, tua pen bang hiam?" a cih leh a siapa in ah, John Wesley in England khanlawh nading Pasian kiang a ngen a, a khuk din ah a thungetna mun a sualphah uh a vang hi, a khuk a ngakna mun hi ci. Wow. Nute pate, tua zah in thu i ngen ta hia? Zingsang khat antang pawlpite in moh a na lei kei le nuak pawl tawh bel hong kikhia mahmah pian ve maw? Ei hanciamna zong theihpih kei uh teh. Antang a na kipiak kei le nuak, antang a kuan nawn lo. A ta le a pasal tawng, siate tawng ngam lo ahih ciang a, cih zong om thei maw? Ang tua lam tam gen kei ni, den ciang ka thuak ding om kha in cin. Ka ciam ni. Tua pen Billy Graham te ciah ding hi ta. Mawtaw sungah a lut kik uh ciang a siapa in ah, "Na om uh hiam?" ci a min a banban a sap leh Billy Graham na om lo. A siapa zong lunghimawh, a khan a va lut leh Billy Graham in ah John Wesley khuk ngakna mun tektek ah a khuk na nga in ah, "Pasian aw, khatvei hong hih kik lai ve, khatvei hong hih kik lai ve," ci a mah na ki-ap e. "Lord, do it again. Do it again. Once, just once. Khatvei hong hih kik lai." Tua bangin Zomite khanlawh nading a ki-ap nuam i om diam tuzan in? Zomi sungah khanlawhna hong tun nadingin ken tuni pan thu ngen ning a ci nuam i om diam, khut nung lik uh diam? I zawh nading hi lo, thu ngen ding hi ngei, khut na lik nop uh leh. Sermon zo hi lo kai maw? Ki-ap khin cin na ciah kei vo. Tua teng bek maw, Pasian a dingah thu ngen ding, Zomite khanlawh nadingah. Lungdam ei, thu ngen ning. Vanglian Pasian aw, kei a pan tua khut lik teng, ko khangthak Zomite, kum zalom 21 a Zomite sungah khanlawhna hong tunna dingin John Wesley le Billy Graham bangin na zat ding mi hong khanna dingin tuni a pan thu ngen ding kong ki-ap uh hi. Nang hong ngen zosak inla, hong thupi simsak inla, khang kibansam loin nang mizat Zomite sungah hong omsak in Topa aw. Aw, na kammal hong puak tawntung ding mi khangno tampi hong khangsak in. Ko a khang masate zong khangthakte dingin ah mun a awn siam, na zat nopte a dingin ah khua na pia siam dingin thupha hong pia in. Jesu min tawh kong ngenin kong thum hi. Amen. Lungdam ei. Zohsian khatna manta ciah nuamte ciah thei, tun a nihna pan ding hi ta. Sermon nihna, dena pen a masa. Kolose a lian 1 a neu 13 tutung i thulu i lakkhiatna, Jesu kumpi ahihna i lakkhiatna pen ah, bang hanga Khrist ukna hong ci ka hiam cih leh, Pasian ukna maw, ahih kei leh vantung ukna maw hong ci leng a kipilsak hon khat in, Kingdom of Heaven le Kingdom of God banga kilamdanna hong ci sese ding na hi ciang ua, tua nung cih loh nading ua, a Kingdom of God le Heaven zang sese lo ua, Kingdom of Christ kong ci ei maw? Tua hi ciang na na buai nawn kei vo. Jesu ukna. Kolose Lai Siangtho pen kei a dingin ah Thuciam Thak ah ka deih mahmahte lakah khat hi a, bang hang hiam cih leh Kolose Lai Siangtho in Topa Jesu pen lottoh citak a lawntoh e. Dan a Topa Jesu pen ahihna bang tekang taklang ahi ve. Khristian i hih leh bel Topa Jesu a kilat ding pen i lunggulhpi pen ding e. Jesu a kilat nadingah ei bang a liah khai leh zong i paikhiat ding maw? Topa nang bek mah hong kilang in i cih ding. Kolose laikhak pen, Kolose pen nidangin ah khuano hi in ah, ahi zongin ah biakna pen hat citak a hat uh e Kolosete. Malaysia mah bang. Hindute la om, Muslim la om, Khristian la om, a vek a tam. Tua i kikhopna bang en Zomi khawmpi ci-in ah tam kisa mahmah hi ve maw le. Zani a ka ngaihsut khak pen hih inntek pawlpite a dingah nipi ni sim hi zah ding uh hi a ci. Nipi ni sim amau hih tutphah dim mawk ding uh hi maw, a tung tawh nuai tawh. Khristian zong hon khat om veve cihna hi Malaysia. Kolose zong tua bangmah hi inah, ahi zong inah a piahtana pen a nawngkai pen Kolosete inah Topa Jesu pen pasiante lakah khat bek a na tuat uh e. Just another gods among gods maw. Pasiante lakah khat bek bang a na tuat inah, Judah biakna a zui la om, Loki biakna a zui la om, biakna tuamtuam na zui la om inah, tuate lakah Khristian a citak mahmahte kiang thugen pawlkhat hong pai in, aw, i Topa Jesu zong bel Pasian hi mah, ai Pasian teng lakah a neu khat hi, ci hong gen ciang sawltak Paul in hih laikhak tawh bom deng a dengsuk ahi ve. Ei, pasiante lakah khat hi dek suai lo, Topa Jesu i cih pen dena a kigelhna mun simsuak leucin, vantung leitung a bawl Pa Pasian in Jesu tungtawn, Tapa tungtawn a bawl hi a, bek loin Tapa adinga kibawl hi a, Tapa in a vekin lenkhawm hi. He is a cosmic king, vantung leitung a bawl kumpi hi cih gelh mawk ahi ve sawltak Paul in. Tua hi ciang pasian dang khawng tawh tehkak theih ding hi lo hi a ci. Amah bek lampi hi. Tua bek hi lo inah na hotkhiatna zong kumpi pen Jesu bek hi. Vantung leitung a len tua amah ahih maninah nang nuntakna, na hotkhiatna le Pasian lungkim nading na nuntak zawh nading zong aman hong let tua, amah na ki-uksak bek leh hih zo ding hi teh a ci. Na vantung tun nading le leitungah Pasian maipha na ngah nading. Tua hanga Kolose hong gelh ahi ve sawltak Paul in. Dena i simna mun a ban simsuk lai pak leng na na ngaihsak leucin, na khempeuh khat bek a om ma-in amah om khinta a, amah tawh kipawl manin na khempeuh amah mun sansan a hoihtaka om thei hi ci. 17na, na khempeuh om ma-in Topa Jesu om khin a, amah hangin na khempeuh kibawl a, vantung aksite, khapite, na khempeuh aman a lettuah manin omkhawm hi ci. Tua maninah hih teng khempeuh a lentuah Jesu in nang hong lentuah leh vantung la ngah ding cina, leitungah la na nuntakna man hong len zo lo ding hi a ci ve. Tua na ut uh hia? Khangno tam ahih cianga, zania ka theihkhiat pen khangno a pil vive hong pai ahih cianga kei a pil vive lakah thugen ding ang kithawi hi ta. Ready? Na man uh hia khangnote? Ready? Okay. Science a lut pak ni ei. Bang! Big Bang maw? Big Bang a om cil a, Sia Zem Pau Pu kiangah khangno khat in ah, Sia, ken Pasian in leitung bawl cih um lo, ken Big Bang om cih um a cih leh Sia Pau Pu in ah, a bengsak kua i tam ci. A beng, Big Bang a omsak pen kua i tam ci. Big Bang a om cil a ping puak tam. Tua a maw, aksite a om theih nadinga tua hih pen a kiatna, a kiat theihna pen gravity kici ve maw le. Newton law of motion na theih lai uh leh lusu liang ai sinte. Hih a kiat theihna pen gravity. Gravity om kei leh kia lo ding, leng diahdiah ding ve maw. Khapi khawng gravity hat lo ahih cianga na khia leng leng diahdiah ve maw le. Gravity Pasian in ah om hen a cih cil a, na a kipat cil a, a gravity force pen, na a kaituah pen, a hatzia pen, a tin cia, a nambat in hong gen leng, ten ciang a lungngam khawng om ding i ciang, a nambat in hong gen kei ning in ah. Sehnel tang khat cia, a tha hat zaw leh, aksite om thei lo ding, khapite leitung om thei lo ding. Hat lo dingin tui mang ding. Sehnel tang khat cia, thanem zaw leh, na khempeuh khal mang dingin nuntakna om thei lo ding. Hi zen ei. Tua dana sehnel tang khat cia, leitung vantung kipat cil a, consonance kici, sehnel tang khat cia, a accurate mahmah ding, a hih kei ngeingei leh nuntakna om thei lo ding pen 30 val om ahi ve. Pawlkhat a dih i mut suah huai phial ia. Tutung i cialpi siapa zong Kale University sia hi a, hi kei leh Pasian thugen ahi a, hi ci pian ta hi a. Kong gen nop pen maw, hih danin gen lai ni. Nisa, tua i nisa, i sun pen, nisa pen ni khat bekbek Pasian in lakhia leh i leitung bang a ci tam? Ni khat bekbek Pasian lakhia leh, khatna photosynthesis om lo ding, oxygen om lo ding, i vek a si ding hi ve. Pah leulau zezen maw, a kipatna zong si hi pah gemgam. Tua khit ciang bang om mawk ding? Nuntakna kici limlim om thei lo ding. Sawltak Paul in tua teng thei lua ahih cianga, hih teng khempeuh, vantung khempeuh, Sia Thawng Kim in tunglam ka et to leh vandumpi ka mu a, cih maw? Aksite maw? Sunin ni, zanin kha, aksite ka mu a. I sa dia. Amaute a hun zui-in kihei diamdiam uh a, hih thu ka ngaihsut ciang Topa bangzah na lian. Amen. Nin cia i aw khawng hong kek ma in khawl ni na. Amaute a hun zui-in kihei diamdiam. Sawltak Paul in tua a hun zui-a kihei diamdiam sak Jesu hi. Tua ahih manin Pasian neu nono theihte khong tawh na teh thei uh hi lo hi. Tua bek hi lo in ah, tua khempeuh a len tuah Jesu no kilensak zen le uh cin aman hong len zo takin teh a ci. Tunin i dah ni, i nop ni in zong ni a sat ding hun a sasak a, khapi a om ding hun a omsak, guah a zuk ding hun a zusak Pasian na nuntakna na kemsak nuam hia? Na uksak nuam hia? Maw? En mawhna khawng i gen ciang maw? Ken mawhna bawl kha kici. Theihkhelh nai ve tua. Half truth. A lang bek mah nai ve mawhna bawl kha i cih pen. En mawhna i bawl khak dan a tuatin a taktak a mawhna pen i pu ahi ve. I to ahi ve. Mawhna na bawl khak man a nang mi mawh hi loin, mawhna tawh suak na hi ciah mawhna in nang ong uk ahih man a nang mawhna va bawl na hi ve. I telsiam hia? Mawhna in ong pumuk na hi cianga. Tua hanga khangnote, nu le pate na telsiam kei uh leh zong phamawh kei. Pornography khawng na khawl theih mahmah lohna pen uh mawhna in ong uk kei ve. Siang gen mahmah ni maw? Giap giap lel. A tel dingten tel lel ni uh teh. A Kawlpau in ong gen ding ka cih leh den ciang reels ong kat sese ding na hi ciah ut lo. Tulaitak khangnote buaina pen khamtheih zong hi masa kei, pornography khawng hi. A hang khamtheih in i khuak a suksiat theih zahzah pornography in susia thei maw khangnote. Ka dah pen pasal bekin en ka sak leh Google pana a en numei tam zaw ta e tun. Khuak susia thei e. Khawl ding ka ci a, en kik kha sese i cihte khawng maw? Khangno teng nui hiuhiau, nu le paten man vet lo. Nuam ei. Kisim hoho lel ni maw khangnote? Bang hang mawhna in ong uk e. Mi a gensiat sawm nawn lo mah hi veng. Va pau kha sese. Ong uk ahih cianga nang ut thu hi nawn lo e. Ka lawmte numei khat bang university kah lai, pasal tuamtuam tawh ut bangbang a om khawmkhawm mai, om khawmkhawm mai. Bang gen hiam cih leh, kei ut zong hi kei ve aw. Mi tawh ka om khop khit ciang inn ciah in kisilin kei le kei nangawn kikih veng aw. A zong a zing ciang hong hih cianga, zan hong hih cianga tua mah lunggulh kik zel ci. A zingsang ciang kisik zel. Bang hang? Mawhna in uk. Tua hang a sawltak Paul in ah, mawhna i cih pen na bawl bek hi lo a, nang hong ukna to hi. Ahi zongin a lungdam huai thu pen Jesu honpa gumpa a sangte dingin ah Pa Pasian in mawhna in hong ukna pan hong tuah liuleu ci. A kammal pen hong tuah liuleu hi. Sia Pau Lian mah in bang kammal zang a leh hong phual hong tuansak ci. Hong transfer, tua mawhna ukna, dawimangpa ukna pan hih dana hong tuahkhia liuliu in ah Jesu ukna sungah hong koih ci. Tua hangah mawhna in hong uk kul nawn lo. Zomite mawhna, gitlohna, daupai lohna in hong uk kul nawn lo. Bang hang? Jesu ukna nuai a piangthakte om ei cianga nang Topa in hong uk ta hia? Kei zong ka pianthak ma number 4 guk vei bang khawl sawm. Khat vei bang Lamka nusia leng khawl thei ding kisa, Kangpokpi a ka ute nung la. Ka va pai leh khamtheih om lo a cihna uh a ken va mu veve. A zi lak vang leng ei dan melte mu leng va zui heuheu leng a lutna mun uh kithei ciang na sen pipi bilbel ngawn. Ka u in a Lai Siangtho sangin ang paipih ina. Tua ka hihpih pen ka theih thak leh a sang siapa uh ta na hi sawnsawn lai. A piahtana pen na sia mahmah e. Khawl nuam le zong khawl thei lo, bang hang? Aman ung uk ci pai cianga. A ko a kham theih hihte bek ong a mawhna bawl ong sak hi un maw, no a zong cik pha mahmah i maw, pawlkhat a kilangtang a nung bawl loh man bek uh hi na. Ni khata i lungsim ngaihsutna teng hia, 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 zatlan dana Pasian hong lak ding le kua tengin tua teng i ensak ngam dinga le kham mi a kici penin zong ensak ngam lo ding na hi ve vua. Pawlkhat bang i teeknu khong li vei na that. Ni khata li vei that. Dawt lum. Pawlkhat bangin a zi khong bawlung dana. Ka lawmpa Go Lian kici. A pa pastor. Amah zong mi hoih, naupang pana sikan nei, kun za zong hai lo, za zong tep lo. Pornography cihte zong en ngei lo, Bible study a innkuan a nitak sim a nei khawm gige. La zong makaih siam mahmah. Praise and worship a zong kihel. Kumpi nasep siau. Ngah thei lo. A piada pa uh a simmawh mahmah pa tapa in amah seuhseuh pen, aman li vei seuh ta ngah lo. A piada pa uh tapa in khat vei a seuhna ngah e. A lungdampih dia pai uh leh heh tha suak lungdam malaklak a. Ka zak giugiau gam thumna tungte zong a inn vengte mawtaw a hoih zawk leh heh pong mawk cih khong zong om thei ci. Tua bel a man hiam Pa Do Sian na dong mai vo. Inah ka gen nop pen tua Go Lian in a bang hong gen hiam cih leh, ka piada pa uh kei pastor ta hi inah lawhcing thei loin ka piada pa uh tapa in kei deih mahmah nasep hong ngah ciang ka lungsim sia lua ci. Ka mudah mai ci. Mi lawhcin kei heh ci pong. Mi lawhcin ciang a heh na mu ia. Zing a thai a Facebook a kithei na ve maw. Amau sang a video khong uh a etsak a tam zawk leh heh pong. A gilo lo khong bawl sawm. Tuate pawl pen ei khangthakten tan thet a ni maw de. Facebook khong kikokote, wa, a upa lamte ding koih ni, ei khangthakte tuate cing kei ni maw. Ok. Maw, amen. A ut uh leh amau pawl na kitawngtawng wen la maw. Ei Pasian tate bel thuk vet lo ding. Topa, nang thuktak na sak le na thuk inla, kei ta vuan maisak ding, ci maw. Nunglam ka gen na thei lai uh ia, Malaysia kong pai a. Pawlkhat in Facebook khong ko ek ek in i kimuh ciang siamah ni kila thei dia ci. Nuam lian lo. Awle ci seisai ding lang lem lian lo, hong gen siat na mu gegu hi ciang a. Tua ciang Topa min tawh, Topa, galte it ding a nong sawl hi, nangmah min tawh it ing. Nui siuseu lel maw. Senpi mahmah lel e. Tua Go Lian in ah, tua zan in ah, hih zah lungsim sia ka hih lam ka kithei in, kei ka pualam a ka mihoihna teng pen Pasian hong sang ding a na um, biakinn a ka kizatna teng Pasian hong sang ding ka na um in ah, inn ka cian ka khuk din in, Jesu aw, ka hoihna a suang gige ka na hi ve le, hong maisak aw. Nang hang bekbekin Pasian vantung tung ding ing a, nang hang bekbekin Pasian maipha ngah ding ing ci-in ka ki-ap ci. Tua ni pan piangthak takpi in Topa thupha tawh tua zawh kha nih khit ciang zong aman a nasep ngah e. A kilangkhia lote zong mawhna mah ahi maw? Western nitum gam lamah politics nainganzi kigen ciang right wing, left wing cih gen ni lo e. A taklam gumte, a veilam gumte cih gen ni lo na. Pasian thugen siam khat in leitung mite in tuate buaipih uh, en bel tunglam le nuailam buaipih ni ci maw? Pasian in bangci na ngaihsun tam? Pasian in bangci na ngaihsun tam? Leitung i muhzia nangawn Pasian bangci na ngaihsun tam? Ka gennopna ah a kilangkhia tawh, a kilangkhia lo tawh i veka Jesu i neih madong mawhna sila hi hang ei. Ahi zongin ah hehpihna hangin Jesu i san ciang Topan a tapa ukna nuai ang koih. Gentehna ang gen ning ei. Tottenham te pen bangci se a le a min tuni hong hilh khat om hi. Tottenham te pen, where is PK? Spa maw? Spurs? Nang na paikhia, nang hi lo. A sitte hi ei ka dot, a tuhte hi lo. Spa mawte. Spa te na thei uh hia bawlung sui? Thei maw, Tottenham te. En bel mi gam min khong i ut dandan a khek hi ve ang mawte. Ka nu bangin French i kha man French i nuam lo pian tit ci lele ve man. World Cup a Spain te nung sui ei Spain te i gup le ka nu Sipeng ci lele cia tua pana ka Sipeng a ci suk hita. Mi gam min khong khek ziazia lel ne phamawh gei Tottenham zong Spa maw. Ken zong tuni pan Spa na ci ta ning ei. Tua zawh ciang tua Tottenham te bawlung a siampa Song pen bangci sia le en. Ha? San maw? Song zong San hi mai, phamawh lo. A bangbang hita ve ka gen pen thei uh teh. Ngap lua hita. Tua Tottenham te Song pen San pen. Numei min bang suah mai ni, pasal ai maw ka gen. San. San pen Korea te ve maw le. Korea te pau kong cing dia. Kei mi pau nam tuamtuam cing khong uk ina. Korea te interview tu le maw, "Which country do you come from?" ci le, "Koi gam pan hong pan?" "South Korea." A ci le a sit hita. Korea a ci le a sit lo, "South Korea." A ci le man mahmah ta. Malaysia kong pai le Sente, sem tawh taxi ka tuang uh le Sente khatin mawtaw hong haw le Grab ka tuan uh le, "Where you come from?" ci. "Where you come from?" ci. Thei pah lo. "Where do you come from?" hong ci dan na na hi. "Where you come from?" ci. Oh. A zawh cia dawng pah lo ka cia. "Burma, Burma," ci. "Burma la," ci. Ken zong, "No, I'm from Australia," ka ci. "Australia! Oh, nice place, nice place. Where part of Australia?" "Melbourne," ka ci le. "Melbourne, Melbourne. I have family Brisbane, Brisbane," ci maw ne. A tuni ta leuleu ciang aw la Kalate sammetna ke lianpi le a siate nong paipih ven cin. Tamil te ka sak le Punjab te na nei, India te a na hi na. Sem tawh Kala pau a pa do sian tong kiho e. Kei tak cia Mangpau ang hopih se. "How do you want me to cut your hair?" hong ci. Ken zong, "Number two, just a little bit." Ka ci. "Okay, sir, okay, sir," ci na. Tua hang a, "Okay, sir," tua hoih mahmah kuan kheukheu ka hi ve mah. Okay, kam tam lo ta ing ei. Let me continue my preaching, ah. You guys enjoying la? What la? Simply laughing la. Sem bang hopih uh leh, "You have no wife la, no wife." "Why no wife? Your friend already having wife and son," ci deuh mah. Ai, ha, ka lawmpa tangval lai hi maw ka hi cia maw? Okay, hong ciakciak kai ngei. Hong pai kik ni ngei. Tua Tottenham te South Korea pa kianga Korea kumpi in ah bang lawh thei a leh, bawlung bangzah ta in sui le zong, kum 18 ahih ciang bangzah ta in minthan le zong, khuan om lo, hong pai, galkap ah ci ding ahi ve maw le. A manna nial thei lo ahi ve maw te. Hong pai, galkap ah, kamla, kamla, no more football for you. Hey. Nial thei lo ve maw te, San in ah. Bang hang, tua hang a Korea professional footballer ding tampi tak a career uh sia zo ve. Galkap ding a pai thei uh ciang maw. Nidang a Korea boy band Big Bang kici ngom ngei na thei uh hia. Kei khan gualten thei in te. Tuate singer te bang galkap a lutsak uh leh ka sanggamnu kap pong mawk, amah tawh kisai lo lua kisa. Korea te pasalte kum 18 a cin nak leh hong pai, bawlung sui minthang na hi zongin ah hong pai inla galkap sem uh ci ding uh ahi ve. Bang hang hiam cih leh nidang North Korea tawh a kido lai uh amau galkap thei tawm lua in America in huh kei leh zo lo ding ahih ciangin tun bel gal hong pian ngeingei zong pasal khempeuh galkap thei ding a ci uh e. Ko zong Lamka lamah Meiteite in hong nawk kik leh cia khangno khempeuh galkap thei ding a training gawp mai uh ahi ve. Na kimuang mahmah lel uh ahi ve, inn lam i va pai leh amau. Duty khawng a pai un, i nipi sang naupangte khawng in min hong kaplupsak ding kilau thu kingen e. Ahi zong kong gen nop pen England te in ah Tottenham gam a omna England a khua khat ahih man England kumpi in ah, San, nang pen bawlung siam hong sa mahmah ka hih manun citizenship gam mi hihna hong pia nung ei ci leh maw. Maw le. Korea kumpi in, San, nang kum 18 hi khin ta, bawlung na siam a hong pai uh ci leh San in, kei hong pai lo ding. Kei Korea mi hi nawn lo. Kei England mi hi ta ci thei ding e ve maw le. Bang hang, a kumpi kilaih. I telsiam hia? Mawhna kumpi gam a omna pan Pa Pasian in hong tuahkhia leuleu in ah Jesu kumpi gam ah hong koih ci. Mawhna thu i man kul nawn lo. Mawhna na thu mang kei ning, ka Topa Jesu thu mang ning ci thei ta hi. Kei tua gam sungah ka om pan Topa number 4 khatvei zong kum 15 pai ta hong tu kiksak nawn lo e. Bang hang, ka kumpi kilaih. A baih hia cilin ma baih lo. Cintui guh kang mai pang hi. Ahi zongin ah i kumpi pan hong pang zosak. Zawhzawh nading hatna hong pia. Topa Jesu tawh kithuah a nopna pen maw, tua va sem oh hong ci bek hi loin a sep zawh nading hatna hong pia lai e. A lampi hong honsak lai e. Maw, hong sawl ngeingei le man hong zosak ding hi ziau. Mawhna khat peuhpeuh pelin hong ci le man hong pel zosak ding hi ziau e. Tua hi ve Topa Jesu kumpi gam sungah om a nopna pen. Hih pen maw, telkhial kei uh, a khami zaw deuhte ci lo ahi maw. Antanga thu na ngen zo zaw deuhte ci lo. Malaysia te zong giltui tampian nai ciang an na nak tan mahmah un ci ngen nuam ing ei. Zomite in bel a thauthau khong hoih kici mawkin hoih lo ahi maw, i thau le natna tam ahi maw. E bel nidang a gen thei luai ciang a, a thau tata, thau le mam ei kici na, a thau le mam tata ong tuk velval thei uh e. Nuvei, natna nei kiuhkeuh lo hi ven, cin i voih le na bawk thihthih. A thau hi lo in a bawk. Ka lawmpa bangin a gen siang, zui nak dawn taktak le i tawsa teng zong i biang ang pai ci seng ana. Biang puang le tawsa teng zong i biang ang pai. Tawlam bang thep a khe bang gawng deuh deuh a tunglam pen puak kihkah. Tuate pen mikangten carrot figure ci se ve. Carrot na mu ngei a, a tunglam gawlin a nuailam lian seng ve ve. Carrot figure ci maw. Tua ding kuamah kiphal lo hi ang ei maw. Noteng tawh kithuah hong maingap gawp hong hai ciakciak ing ei. Mawhna thu i man kul nawn lo. Hong uk kikhel ta. Jesu in ah hong zosak thei ta. I sungah hatna hong pia. Kei lamdang ka sak ta. Ka lawmte tampi tuma, tu kum 15 sungah ka lawmte tampi tuk kik e. Na bang hang tuk kik lo hong ci zel uh e. Kei zong ka thei lo pi ci. Thei lo takpi ka hi ve. Ang ka sung pana maw, khat in ah hong hih kiksak nawn lo e. Hong kai hi thei nawn lo. A duh bel duh lua kisa, kum 7 sung bang i mang nangawn a kiman e. Zual lui neih khelh mah bang hong hel kikkik e. Ci kha zenzen. I mang khawng hong pai khaukhau in, kikap dek lian, kisun dek lian, khang lo. Duhna bel ci bang a zek hi mai. Ahi hang sunga pen in hong phal nawn lo. No na sunga teng pen in mawhna tualbual ding hong phalphal lai ahih leh bel Jesu hi lo cihna e. Jesu ukna sungah om nai lo cihna na hi ve. Tua hangah i Lai Siangtho in ah hih pen a khami zaw deuh, a hat zaw deuh te a ci lo in ah, piangthak peuhpeuh, Jesu nei peuhpeuh a ding a gen ahi ve hih pen. A ABC hi. A hat zaw deuh te ahi lo. Na pianthak na hak leh hong kilatkhiatna pen, amah in khuamial vangliatna panin eite hong honkhia, a lungmuanhuaina mun a it a Tapa ukna sungah hong koih a ci e. Hong koih ding hi ci lo. Mailam a thu a gen lo. Tun zong ahi khin a ci. Na ngai hi hia leh? Mawhna sila na hi lai hia? Piangthak khin pawlkhat mawhna tuk kik na mu hia? Hong hehpih ing. Piangthak khinsa tuk kik na hi leh tuzan Pasian min tawh hong sam kik ing. Mawhna sungah na mu leh nuamsa tuan kei ni uh teh. Piangthak taktak na hi leh mawhna nuamsa thei nawn kei ni teh. Zu na va dawn phial zong a kisuang geugau ding. Zu duh taktakte nopsak zah nuamsa tuan lo ding. A la langkhat a biakinn na pai ciang la kisuang geugau zel. A Pasian thu la zahzah nuamsa thei lo. Mawhna la zahzah nuamsa thei lo. Lenglung hehpih huai luate Pasian ang pai vet mai aw ci ve maw? Zomite sungah tua bang i tam ding dan hi themthum maw? Ahi hang a tua hih Lai Siangtho mun pen Christian, super Christian, Christian a hat zaw deuhte a ding kigen hi lo. Christian ABC, Christian na hih nak leh mawhna in hong uk kul nawn lo a, Jesu in hong uk ta hi a ci e. I vek a piangthak takpi hi leng i gam a nak pal lun ding dan. A lem i tam luat man a hi ciang tung i veng si. I neih khem vive i tam luat man hi. A ciang zaw sem dingin tu cih takah a tu vive. Khat le khat kivei dep lai. Ciamnuih ka gengen pen a phawk lai uh hia? Tua America zoo a pen. Za ngei lo maw, kong gen kik pak dia. Ka nawt a om lo. Ka gengen sai ve nai zong gen kik pak leng. Nai 8 zong hi nai lo, kei ciakciak lai ding. Hitan gam i hong zin vevet. America khangno khat nasep ngah thei mahmah lo, nute nasem de ci ni lo, amah zaw a tawptawpna ganhing kepna nasep hong kihong ngai ciangah a vawh seuh leh, aw, nang ut takpi maw ci hi, interview sam. Nang sep ding pen kuamah kiang na gen loh ding. Hih ganhing kepna zoo ah min etnop a sak mahmah zawngkuhpi pen silai zang ahih cianga, tua om kei leh kua bang pai nawn lo ding. Tua tawh mel kibang lian bawl dingin nang silh dingin nang tua zawng dan a lam ding ci. Amah zong nasep nei lo hi mawk ahih cianga aw le ci. A zing ciang pana lam ziahziah. Mi nahtang khawng pai, na manin ne in nuamsa lua zawngkuhpi kinei. A diangdiang le diang khe kha, tu khe suk, humpinelkai kua tu kha. A humpinelkai pen in, "Rah!" na na ci. Amah zong lau lua, a zawng kineihna lukhu lakhia in, "Help, help, help, hong hon un, hong hon un," a cih leh, a humpinelkai pen zong a lu lakhia in, "Shh, dai o, na daih kei ding, na sepsup lawh ding hi," ci. A kineih khem tuak na hi uh e. Ei zong a kineih khem tuak hong kivei dep. A kun za haiten khaini muamte mu nuam lo. Ei, ci e. A kibat loh man khong a kivei tuah dep in, a sen niam sen sang mawhna bang kikhen dep. I tel luat man a nui hi leuleu hi ve tuzan zong. A hang piangthak takpi vek hi lehang, Topa in i nuntakna hong uk takpi vek hi leh, aw, lamdang takin teh, lamdang takin teh. Ang hong kawmsan, zingsang pan zu hong dawnsan i nute khawng, Pasian itna in ei hong bat man a, nu bangzah ta in gina kei lecin zong ken hong it veve ding khawng va ci leng a nuntakna uh kikhel zo e. Hang tua khawng cih theihna pen Pasian in ei hong zawh phot kul e. Topa Jesu in no hong uk ta tam? Ka Zomipihte, piangthak takpite Topan uk ahi maw? Topan a ukte maw, Topan hehna mai tawh en gige lo hi. Lungnopna tawh, gualzawhna tawh uk e Topan ah. Maw, itna tawh uk e, hehpihna tawh uk e. Kei ka kumpi Jesu maw, no Jesu khawng na ngaihsut uh ciang na bangci ngaihsut uh? Tu gemgam. Kua tengin mawhna bawl na hi vua, a ci gemgam ding danin na tuat uh hia? Piangthak nai lo na hih leh bel tua ci khau ding ahi ve. Ang piangthak khinte ding maw, i Topan nuih mai-a ngen hi ei. Itna tawh ngen hi ei. Ni khat America te Thomas Jefferson, President Thomas Jefferson makaih a tui kan dek uh. Lei om lo ahih cianga tua tui khang hanhan pen a galkapte in ah, "Sia, ko pai masa ding, ka pai thei uh leh nang hong pai ding." Tua pen a sakol tawh tua lui a kan uh leh kan zo uh. Amau nunga minau tang khat galkap ahi lo, lui a kan thei lo khat in ah Thomas Jefferson kiangah, "Kei nang nungah kong tuang thei dia?" ci. Thomas Jefferson a president pa un zong, "Hong tuang oh," ci, tuangsak. Lui a sakol tawh limtak hong len oh ci, lensak. Kanpih. A kanpih khit ciangah a galkap bu pan, "Nang bang hangah mi zah lakah president pa sese teel na hiam?" a cih leh, "Oh, president pa maw mah, ken thei lo. A mel ka et leh, yes face, lungdam mel, hong tuang le ci zong phamawh kei cih mel nei ahih man a va tuang hing," ci. Zomite, na pianthak takpi leh i Topan lungdam mel tawh hong en ahi maw? Hong uk ciang maw, gitlohna tawh hong uk lo a, hehpihna vangliatna tawh, itna vangliatna tawh, leitung sangah lungnop zawkna vangliatna tawh i Topan hong uk ahi ve. No tua ukna na nei uh hia, na deih ta uh hia? Ka zawh nading lamah hong lut kuankuan ning in ah. Nidang in ah ka pianthak ma-a laigelh ka simsak zel Karl Marx kici khat om in ah. Ka gear hong laih ding ka hi ve aw. Na thu ngaihsutna khuak uh na na koih vo. Karl Marx, communist te, socialist te pupipa. Laigelhte ken simin pilsa lua in mansa thei lua thugente. A social critic te khawng, a critical theory te khawng hoihsa thei lua. Mangkangte hang mah hi ci na khempeuh colonialism khawng ngaw e. Decolonization ci na kikhangnosak mahmah in ah. Karl Marx ngaihsang kawma, Karl Marx thupisak kawma kham theih zawhzawh lo zong gen theih huai veve. Karl Marx in bang na gen hiam cih leh, "Religion is the opium of the masses." Biakna i cih pen laipil lote, mihau lote, lungsim thanemte, amau le amau a kihehnepna uh hi. Leitung ah bangmah nuamsa lo, vantung lametna neih nading uh a kihehnepna hi lel e. Biakna makai hon khat in ah mi a uk nading uh a bawl hi lel e ci Karl Marx in ah. Kei ka pianthak ma, amen ci. A hi thei bang hi leng, halleluiah ci nuam pawl ka hi ve, tua bang ka sim a, hi ngel tak hi. Biakna i cih lungsim thanemte, weak, psychologically weak people te kihehnepna hi, lungsim thanemte kihehnepna hi, a ci nuam e ken zong ka pianthak maw. A zong kong pianthak ciang maw, Karl Marx zahzah pil, Nobel Peace Prize a la, leitung a laigelh siam penpen a tua kum ah a la, Czesław Miłosz in ah hih dan a na gelh hi ve aw. "Atheism is the opium of people who don't want judgment after death," ci. Isaiah tua pen khangnote. "Atheism is the opium of people who don't want judgment after death," says Czesław Miłosz, Poland te mipil. Pasian uplohna i cih pen, Pasian thunuai a lut nop lohna i cih pen, Pasian um keng a ci, a cite a pen, sih khit ciang Pasian thukhen ding laute kihehnepna hi ci. Ken man sa mahmah leuleu ka hi ve. Sih khit ciang Pasian thukhenna a laute kihehnepna hi. Tua kong thugen ding limtak na ngaihsak uh, Khristian ka hihna a hang pawlkhat kong gen ning ei. Khristian lo, piangthak lo na om uh leh kong en loh dan zong gen ding ei, hong kheltat mahmah ning ei. Hong to nuam ka hi te ve. Kong en loh dan zawzen. En loh citak a geng lo. En loh tung en loh nuai a geng lo ka hi ve, piangthak lo na hi uh leh. Bangzah ta in na senpi zong a, na sipawi, bangzah ta in na hau zong a, hong eng lo hi photphot. Bang hang hiam cih leh, ko piangthakte i neih, na neih ngeingei loh ding uh. Thu nih le thum hong gen ning. Khatna, ko ka sih uh ciang vantung tung ding, no tung lo ding. Amah khan ngam ning ei, na pianthak kei leh tung lo ding. Nihna, leitung nangawn a ko tun lungkim ngaungau na nei. Maw. Aw, Australia khawng maw, nuntak them senpi zaw deuh mai. Ahang Australia ong tung Zomite gui awk zong om veve. Homeless, inn nei lo, kuaman a inn sapsak nuam lo lo, bi lak a gam lak a teng ka mittang a ka va muh ka va hawm ahi maw. Va pai khat na tai sim zaw mah lai, thu ngen sa te ka pai leh. A gam lak a Doctor Singpi tawh va pai. Doctor Singpi Gualnam tawh thungetsak dinga gamlak a va lut, ei mi Australia in homeless a omte, lampi kianga giakte kianga khat na tai cheucheu. Nang bang hang homeless lawmlawm na hia? Zu dawn maw? Dawn lo. Number 4 su maw? Su lo. Ice ne maw? Ne lo. Sakol tep maw? Tep lo. Chumoh maw? Chumoh lo. Bangci na hia? Game kinak mawl lua. Gambling. Game kinak mawl lukha. Kuaman inn sap dinga zong deih nawn lo. Thu ngetsak ning aw, ci. Australia, America na tun hang lungkimna om tuan kei, Pasian i neih kei leh. Malaysia om a zong tua gama omte sang nakpi taka lungdam theih zawk lai. Maw. Tua pen na pianthak kei leh nei lo ding na hi ve vaw. Piangthak lo a, zan deuh mahmah a, Kawlgam pana hih lai-ah hong pemta na om uh leh, Kawlgam a senpi kha mah ni teh, university a sem hi mai thei, engineer hi mai thei, lampi bawl hi mai thei, JCB nei hi mai thei, tun tua teng lem nawn lo, Malaysia hong pai a lungdamna nei thei nawn lo na hih leh Pasian kisam na hi ve. Ko piangthakten ka nei uh maw, lawhcin ciang zong lungdam siam, lawhcinna in hong susia thei lo, lawhsap ciang zong lungke paisuak lo, Topan hong hehnem ve. Piangthak loten tua nei lo e. Sihna nangawn kihta. A thumna, tua pen nungzui uh dia. A hoih nai kei leh hong ci vawle. A tawp hi nai lo. Piangthakte a dingin. Roma lian 8-na bang ci a leh, Pasian in na khempeuh amah a it mite a dingin a hoih lamin hei hi. Pasian nei taktak na hih ngeingei leh thu khat peuhpeuh na tuah ciang a hoih nai kei nak leh a tawp hi nai lo, bang hang Pasian in na khempeuh a hoih a hei ding ci ei ciang a maw. Maw. Ko piangthakten tua nei e, piangthak nai loten bang a nong piak thei uh? What can you offer for us? Piangthak nai lote bang a nong lui thei uh? Tua teng sanga a deihhuai zaw. Tawntung la ngah ding ung a, tawntung nop lai la tua zong nei ung a, a hoih lo ka tuah sunsun ciang zong tua nangawn Pasian a hoih ang heisak lai ding a, bang a kong eng ding uh? Piangthak lote. Piangthakte i hamphatnate i theih zel kul ahi aw. Tua hi kei leh piangthak lote hong en khak thei. Amau khatvei sunsun khawng a gualnopna khawng Facebook ah hong post len, nopsak tuak siu ve. A inn sung uh va thei taktak leng la ne lel di mahmah aw. A inn a nupa uh a kituah sunsun uh a post uh ahi ve le, a zing ciang kisel un te ci. Zing ciang kinial kik un te ci. En tua nei hi aw piangthakte. Na nuih nading uh hong gen leuleu ning khat. Hatah. Siam ta zing e, ka nu nong pakta tangin te nungta lai hi le. Aman Kawlpau zangzang ahi cianga ka nu a teng hi ei tua ko ka zatzat teng maw. Melbourne ka tun ciang ka sin tawm hi lo ei maw. Lamka a sanggam paite te ka thugen ngai zel khatin, Sia Khual, Melbourne na tun leh Burma pau na nak zat ngei e, hong ci. Pasian in na khempeuh hoih lama hei dan a zakhin na om uh leh hong na tel hong maisak mai uh la. Ka pianthak cil vua. Piangthak Bangalore ah university te conference ah Pasian in hong lawng va ki-ap. Kimuang lo pipi a ki-ap. Ka ki-apna pa Pasian na muanhuai lua tu ciang hong kem. Tua pen, tua khit lam cianga lawmte tawh group a thu ngen khawm. Thu ngen ni, Pasian in koi a pai ding ang deih hiam ci thu ngen. Nepal khawng va pai zanzan kai ve vua. Thu va gen ziahziah. Thu um lote hehsak kha ka omna hong hal giap lel uh. Piangthak cil, kung fu saw nuam huai pian. Christian mission pai in mi va thah zeza ding lang lem lo deuh e maw. Ai, i lungsim ah hong thah ngeingeu le en zong khat beek ci bel i lungsim ah om pian e. A pai ding veve khat beek ta pai ding ciang na. Tua hi lo lai ve kong gen nop pen. Ni khat thu ka nget uh leh lawmpa khat in, kei Pasian hong hopih. Inn khat om, tua kala, tua sungah dam lo khat om, i va pai kei leh mah si ding ci mawk. Up loh kei ding lah Israel-te in Ai khua lak dek lai a kan bat khak ding uh huai lo ciang up sawm teitei. La um thei lian lo. Pasian in nang ka zi ding hong ci a ci leh a numei in kei Pasian in ci lo a ci dan deuh pian ka tam a. Tua unaute dana maw. Bawite na mah uh kihawm ve ua, Topa Jesu i om le kihawm ding ahi ve, Jesu sun ve ua ci leh nang tuni Jesu hong sun in ci leh a na sang ka. Tua pen, tua ta. A um lo va hi tuam se ding lang nuam lian lo ahi cianga. A um dandan a ka va zui le na om taktak e. Tua in na om taktak in, a dam lo pen zong na om taktak in. Tua ni a siavuante sam thei lo, a nurse te sam thei lo in a, a za a kikap kei leh, kikap ci maw kisun ci. A za a kisut kei leh, a BP khong sang gawp dingin kicontrol thei lo ding ci amah a buai ding na na hi. Tua pen kuaman khoih thei lo. Kei siavuan sin kul lo a, a sut a siampa. Ka nu a cinat lai mah thau mihmiah in a, a thagui siamah ten mu zo lo hi cia, ken kong huh thei dia ka cia. Nang bang sinna nei na hia? Number 4 tawh sin cia. A siamah ten a thagui mu zo lo ken khat vei a mu lian maw. Ei bel zan kim lai zong i duh thang sawh cia i so zong a i so i muh nak le kimu i mawk ei cia i thagui. Ci kha zezen maw, siam ung eng keu maw, tuate siam kul lo i maw. Siavuan na i keu le. Tua pen tua a dam lo pa pen a za ken a thagui a va kap e. Tua ni ka ciah uh ciang ka theihkhiat pen ka mawhna, ka nutsiatsa ka mawhna number 4 nangawn Pasian in mi khat dam nadinga ka gina lo nang heisak maw. Pasian ka langpanna, ka thagui a ka thunthun nangawn Pasian ka neih ciang mi dam nading suak zen e. A lamdangpi hi Pasian vai pen maw. Tua hanga Blaise Pascal piantitte mipilpa, amah tawh Voltaire a khangkhawm hi na, Voltaire pen Pasian um lo, Blaise Pascal pen mipil Pasian um. Tua i computer te pupipa, father of modern computer ahi ve. Tua calculator cih khong ong bawl khe masa lam pawl ahi ve mah. Khuak hoih cih taka hoih, kum 40 pha lo a si hi. Pumpi cinatna hau. A pil dan ong gen ni ngei, gambling kimawl maw. A pianthak ma gambling a kimawl ciang aman zo gige. Bang hang hiam cih leh amah science siam lua, tinsia siam lua hi cianga, hih dana kisina, hih dana ong om leh, a force pen hih zah hi dingin, tua a singpa i khut hi ci ahi cianga, tua lian ahih leh hih nambat tu ding ci aman a tinsia tuat thei ci aman a gambling zo gige. Khuak hoih dan zo, amah pen dau pai hi lo, amah pen pilna pai ahi cianga. Tua nga hau gawp mang. Hong pianthak ciang tua khempeuh nusia ahih ciang a, a lawmten Blaise Pascal om hi hai ci. Tua na muh theih loh Pasian khawng um zaw mah lai. Sum lua teh ci e aman. Amah kiangah, aman Blaise Pascal in ah philosophy a sin ding na hi ve ua, hih philosophy uk na mu leh Pascal wager kici e. Bang ci a leh Pascal in, zenzen sum lo e. Bang hang sum lo a cih leh, khatna, amau a dot taktak uh bel, Pascal a zenzen in si inla Pasian na om kei leh sum tak ni teh ci uh e. Oi, ei piangthak teng si dingin Pasian na om kei leh, a om lo ding sa leng tua lai tua mawhna bawl ding leng khong na ci nuam sim uh dia. Ka lawmpa neu pana mi hoih khat in, oh, ei bel neu pana kipiangthak kha in ci mawk e. Hong eng bawl dek mawk. Ken amah kiangah, no, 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 no. Bangmah zongsat nei lo na pianthak mah hoih zaw ei. Zongsat nei a piangthakte ze-etna tam zaw hi ci e ken. I lunglen theihna tam maw. Tua hanga maw, piang bangmah zongsang man lo a Pasian a belte, Pasian a laptoh dan zong sang pha deuh ahi ve. Sia Zem Pau Pu zongsat nei ngei lo, Pasian in India tuiphumte lutangah kum 10 koih e. Zongsat neite pawl bel, bangmah gen dan e. Zongsat nei khin a piangthakte pawl bel i kizatna zong nasia lo lo pah e. Maw, tua ciang khangnote siat masak sese ngut kei un maw. Ko phankhiat cila teci a ngaihnop khong kideih sese, kilai cih khong ki-ut sese, tua dan hong hanciam kei vo. Ang Pascal in bang gen hiam cih leh, a zenzen in maw, ko si dingin Pasian a na om lo hi leh, ko a dingah supna om lo. Bang hang hiam cih leh, Pasian ka up man vua tu mahmah a zong ko lungkimna, lungdamna tawh kidim ci e. Maw. Tua bek hi lo. A zenzen in ei si dingin Pasian a na om hi dingin no um lo hi leu cin, no sup ding nasia takin teh ci e. Ko vantungah, no hell ah. A um loten zong na muh theih loh mah uh hi, na up lo uh. Na sih ciang na om takpi leh buai tak ni ci. Na sih ciang na om takpi leh buai tak ni teh. Guai, ka thugen ka zom lai dia. Bang hang hiam thei keng, Malaysia kong pai sima Pasian ka lungsim ah lungdamna, lungdamna suak saksak ni lo e. Lungdamna hon khat kisam hi ding hi veuteu. No lungkim lo lua maw Malaysia te? O kisiang gen ni. No nuntak lungkim lo, lo ngeungau maw? Mun pawlkhat a i pai ciang Pasian message hong piak tuam zel e. Malaysia kong pai cianga lungkia loin a lungdam nading uh gen o cih vive. Zatui banga sut thei hileh lungkimna 10 khong check. Khat ta khat tang sun leng ut pianpian kai ve kei. Nuntakna lungkim ngeungau cih khong maw Pasian neite bekin a nei hi. Harvard University te lungsim cidamna siapipa Herbert Maurer, American Psychological Association, America lungsim cidamna psychologist te kipawlna president pa kum 73 a guiawk. Khe zezen. Lungsim cidamna siapipa lungsim cidam lo a si. Nawngkai tho ei. Amah le amah kithahna lai-a bang gen hiam cih leh leitungah khiatna mahmah mu keng ci ei. Nuntakna khiatna om lo na sa pian uh hia? Ka Zomipihte, Jesu nei leucin khiatna tawh kidim ei. Lungdamna tawh kidim ei maw? Ka pianthak mah kha siasia kei ginat lohna teng mi ka gawh ding dim e. Tua bang pawl na uh hia hih lakah no ginat loh khong na nute khong a ngawh nuam e. Nang na tua cih mah kei tua cih ka pen na. Nang hi ci ei nang. Maw, nang hi ei, a problem pen nang. Pasian na na nei lecin Pasian hong khel thei. Hia lai gelh siampan bang gen hiam cih leh Jesu na lungtang a kumpi hong hih ngeingei leh a lan pen. Tuni zong bawlung suihna ka pai leh lan tampi mu kai cianga. Jesu na lungtang a kumpi ahi ngeingei leh na lungtang a Jesu lan pen lungdamna, lungkim ngaungauna hi ci e maw? Jesu kumpi ahi ta hia, lungkim ngaungauna na nei uh e Malaysia ten. Na neih kei uh leh bel Topa nei nai lo hi kha ding hi uh teh. Hehpihna tawh tutung Topa i zuan tam. Maw? Vantung la ngah ding, vantung nopna la tun nei ding. I gamtat khialh penpen nangawn amah na hoih lamah hong heisak lai ding. Tua zah hoih kumpi in koi a ngah nawn tuan ding, Jesu lo buang tua zah hong hihsak thei ding om lopi a. Ken tua bekbek hi ei ka neih, tua a zuak ang pai hi ngei. Nong leisak nuam uh tam thei lo. Kong zuak pen maw, hih a gelhpa Jesu vantung hong ngahsak dinga, vantung nopna tun hong pia dinga, na gamtat siat pen nangawn, na tuah siat pen nangawn a hoih ang heisak ding Jesu. Aman kamciam ahih cianga, ahi hang tua na ut le bel amah na neih kul. Pawlkhat in a hotkhiatna khawng bek deih, honpa hihna khawng bek deih, a Jesu deih lo, tua bang tawh vantung tung lo ding. Jesu tawh hotkhiatna khen thei hi lo. Hotkhiatna i cih amah sungah om ahih ciah a Jesu i neih kul e. Malaysia kong pai cil a kong gen na thei lai uh hia, tua mihau a tapa si kong gen pen na phawk lai uh hia? Phawk lo maw? Hong gen kik ning aw. I gen sasa gen kikkik zong den ciang na lot ngah leu cin ut lo i cianga. Kua pen na hi vua le nunga ZCA kong pai a khangno khat in, sia, ken na ciamnuih teng zong lot ngah hong ci. A kik ciang a thak hong keng ning ei ka ci. Ni khat mihau khat zingsang sim inn nei lo homeless te kiangah va pai e. Giahna ding nei lote kiangah va pai in ah, nana va tu zel, tua homeless te kiangah va tu in bangmah zong gen lo. Tua dan a pai mun luat ciangah tua homeless ten zong, hih pa pen hua pa mah mihaute hi lo hia le ci. Mihau ahih ciangtan bek thei, amah bang hi hiam thei lo. Tua pen a kiangah va tutu, tua homeless pan zong nana hopih, nang bang uk na hia ci, kihoho, kihoho. A neih sunsun a an khawng uh nana pia e. Amah khutdawh ngen hi napi in a neih sunsun khawng na hawm in kingai gawp uh hi ta. Ang kal li kal nga khit ciang tua pang pai nawn lo. Ahih ciangah tua pan zong lamdang sa. A inn uh thei ahih ciang va hawh leh, min tua inn pen nana kizuak. Ina, auction pen bang ci le ei pau auction. Lilan. Na kililan ina, hih inn sungah vante kuan deih ciang nana kizuak ziazia mawk. Amah na va theihkhiat pen, amah kiangah leng lala tua inn neite ci a theih pen nana si ta. Cancer nei ina, leitung nuntakna pen mawkna sa lua ahih ciangah homeless te kiangah va hawhhawh dan nana hi ei ve mah. Ina a sih ding mana tua mizawngte kiang va paipai in, mihaute tawh, a lawm mihaute tawh kithuah sang, mizawngte tawh kithuah le mi lungsim siangtho sa zaw dan ahi ve. A lawm tangten bel sipawi ding bekbek a a ette tai ciang mah ut lo. Homeless te tawh lungsim siangtho taka va kithuah ina, a hau ahih lam zong gen sese lo. Lungsim siangtho taka thu va kikum a man tua nuamsa nana hi. Tua pen min auction. Hih pen bangzah a deih? Million tua zah, tua zah ciang nana kigen ziahziah uh e. A tawptawpna milim khat hong kisawnkhia ina. Tua milim a sawnkhiat uh cianga, hih pen kuan deih a cih uh leh kuaman deih lo. Tua a cina pa maw? Tua a cina cancer nei pa man ahi ve. A man a kisuai. Kuaman deih lo. Tua inn nei lo homeless pan a muh cianga, hih mihaute kuaman lei nuam lo ci a muh cianga, a lilan pen kuaman la nuam lo ci a muh cianga, a neih sunsun dollar pek nih tawh, ken deih ci, zum pipi a. Min zong en ngeingai. Hih homeless pa bang ci a le ci. Ken hih tua milim deih, bang hang hiam cih leh a sih ma-in kei kiang hong paipai hi. Lungsim siangtho taka ka kihopih. Ka it mahmah hi. Ahi hang dollar pek nih bek nei ing. Pek nih tung lama la nuamten la un la, pek nih tanin ken la ning a cih leh, pek nih tawh kizuak ei, ci-in ah a lim amah pia uh ei ve. Tua ciangah min, ei, a hoih, tun a hoih lo teng kizuak hi ta, a hoihte a man gen ta ni ei ci a, a mipite na gen leh, tua a inn nei pan bang gen hiam cih leh, eh, hi lo, hi lo, na khawl vo. Hih innteekpa, hih inn nei pan a sih ma-in ah a will, a go a gamte kuan tang ding cih a gelhna ah, ka tapa man Ka tapa a tang penpen in hih inn khempeuh tang hen ci, ci. Tua homeless pan tua inn khempeuh tua a tapa man a deih man a tang lawh hi. Zomipihte, hauhna na zon masak uh leh hong pel inteh. Minthan na zon masak uh leh hong pel inteh. Nopsakna na zon masak uh leh hong pel inteh. A tapa Jesu na nei le uh cin tua khempeuh hong damdam hong pai in. Zon masak ding om ai maw? Awlmawh masak ding om. Zahtakna tawh kong gen hi tua pen. Online a ngaite kiangah zong gen nuam ka hih cianga, nung muhdah uh leh lang muhdah mai uh a phamawh kei, kum 60 val zong kinungta nawn kei inteh. Ahi zongin ah itna tawh zahtakna tawh simmawh nai lo kong gen dek hi. Online a ngai zong gamlak pan om ding ahih cianga, tulaitak a thautawi khempeuh zong hehpihna tawh hong na ngaihsak un. A bang a bang lamah thautawi na hih zongin na vekun hong zahtak ing, hong it ing Pasian min tawh. Piangthak tek le uh cin ut ing. Ka thugen a ngai gamlak a om na om uh leh, thautawi na om uh leh, a kua a kua na hih zongun, hehpihna tawh na dinna, tua thautawi na dinna munah leitang na khut tawh na la inla, galkapte, a kua a kua galkap ahi zong a vek uh a hopih hi ngei aw. Na dinna leitang uh na la unla, na khut uh ahi bangin na tawi vo, hehpihna tawh tua thautawi teng. Pasian in nang hong sapna ahih leh, tulaitak a thau na tawi hong zahtakpih in, hong zahtakpih ing. Pasian hong sapna ahih leh sem le lo phamawh kei. Ahi zongin ah tua leitang na khut ah na tawi inla, na hum zawh tan na hum dih. Na hum zawh nawn loh hun hong tung ding, tua leiteng kia veve ding. Hih leitung bang zahta in i gam i leite i it zongin khatvei ciang a bei veve ding hi. Ahi zongin Jesu gam bei ngei lo ding hi. Jesu ukna bei ngei lo ding a, tuma kum 2000 lai in ah beisak nuam lo a thah uh leh hong thokik sansan a tun billion 2 val in amah um ta hi. Gam hu kei un a ci hi keng. Ahi zongin Pasian sang it zaw kei un a ci bek hi. Pasian sang it zaw kei un. I Zogam la Pasian sang it zaw kei un la, Kawlgam la Pasian sang it zaw kei un. Oh, hu un, hu un, hu lua un. Ahi zongin ah hehpihna tawh gamlak a na om zongin Pasian tawh na kithuah in aw ci nuam hi ngei. Hih leitung mipilte na gen ciang quantum energy ci-in ah leitung datsi pen bei dek ta e. Science na siam uh leh thei ding na hi ve uh. Quantum energy flux om e maw le. A leitung datsi ka cihnopna aksite hih leitung mahmah datsi kiamkiam ahih ciang, tua i mawtaw datsite hi lo. Hih leitung a om theihna datsi pen kiamkiam ahih cianga khatvei ciang beimang ding ahi ve, beimang dek ta ahi ve. Scientist ten bang hun lian a bei ding kithei lo ci. Aksi teng bei ding, hih leitung tui mang ding, Peter in genkhol khin. Lai Siangtho in genkhol khin. Tua ciang aksi thak vantung thak om ding. Quantum energy kiamkiam e. Leitung pilna in zong gen khin. Hih leitung bangzah tan i ip lah zong a bei ding veve hi. Bei hamtang ding. A bei ngei lo ding Jesu kumpi ah om ni. Ho pen hi tua, ho pen hi. Tua i neih kei leh bel vantung la ngah lo ding, i gam la ngah kei lailai leng sum lo ding. Topa Jesu in mi khat in hih leitung khempeuh nei henla a kha suplawh le khiatna bang om hiam ci e maw? Mun le mual teng nei in ah i kha suplawh leng bang khiatna mah hia? Ahi zongin ah i kha Pasian in nei leh a dang teng zong aman hong piak thuah thei hi. Pasian na zong leng maw Zomipihte, Pasian na it leng maw, aman gam hong pia nuam leh ama hi ei. A kisap liai le bang ngen leng ei a ding leitung tuam bawl lai inteh. A hih thei lo om kei. Australia, America zong Zogam suah thei lele aman ut leh. Ahi zongin amah i it ding thupi hi aw. Nei khial kei ni, nei khial kei ni. Ni khat, mi khat Topa Jesu kiang hong pai a, a khel dot bel hi e. A khel phin nuam hi. Sorry Sam, nung sawl gen kha lo dek. Hong pai kik ni ngei dena pen ah. Laibu nung leisak uh lungdam, ka zawlpan lungdam ko ding sawl ahih cianga ka thugen zo dek ta. Malaysia kikhen hi, tu tunga thak pen hong buaipih U Piangte, Sia Siam Liante lungdam. A kawma tekin hong leisak uh lungdam. Ka pianthakna thu le ka dinpih ka upna thu ngate ka gelhna hi maw. Na sim nop uh leh na leisak un. Zong ka gen nop zawk, tua sang zong a thupi zaw pen, ni khat Jesu kiangah mi khat hong pai in, kikhelpilsakte hi ven aw. Khelpil. Note ciangciang a ci nuam piante mah. Jesu kiang hong pai in, Judah ten Rom kumpite sang lo ahih cianga a tattuah nuam lua Topa Jesu tawh. Topa Jesu aw, siah kua kiang na pia ding ka hi vua? Caesar kiang pia ding maw, Rom kumpi kiang pia ding maw? Na sim kha uh hia tua? I Topa pil dan, Topan bang ci a le? Tua sumsik hong la un. Ka 2 dollar coin na kem lai hia? Na pua kha hia? Nong pia pak dia. Pua hiam en ni. Na puak kei le sumsik khat peuh hong pia le lo hehpihna. Sumsik hong la un ci maw Topa Jesu in. La. Bang gen a leh tua lakna? Bang gen a leh? Hih sumsik tungah kua lim om hiam? Tua ciang bang ci a dawng uh a leh? Caesar lim ci uh ei maw? Caesar lim. Topa Jesu in bang ci a leh? Caesar lim om maw? Caesar a teh Caesar kiang pia un. A gen nopna thei uh hia? Tua khangnopa a ciah pah lo hi le maw? Jesu dawnna a ngak nuam hi le maw? Jesu in a dot kik ding na thei uh hia? Mi citak hi leh, a khelpil bek hi kei la, a pil nuam takpi hi leh, thuthei nuam bek hi kei la, Jesu deih takpi hi le maw? Topa Jesu in a dot ding na thei uh hia? Caesar lim om ahih leh Caesar kiangah pia in, nang tungah kua lim om hiam ci ding ahi ve. Ei kua lim a hong kibawl a leh? Pasian lim. Caesar lim pen Caesar kiang pia ding na hi uh leh, Pasian lim pen Pasian kiang na pia le uh cin. Pasian lim pen a nei Pasian kiang na pia le uh cin. Aman kem zo lua. Aman uk zo lua. Aman i lelhte zong hong zosak zo lua. Amah nei photphot, a ta nei photphot leng, a dang teng Topan hong piak thuah ding hi. Mi ding cih man hong ding kei un la. Thu ka nget ciang nget takpi pa ka nget hi. Kamsiam tawh zong Pasian kiang thungen thei lo pa hi ing, sia ding buang a. Ahi zongin ka nget sunsunte Pasian in hong dawng hi. Nupi khat in, "Sia Khual, nang thunget siam lo maw?" hong ci a, ken, "Siam lo, ahi hang ka nget sunsun a za ding pan na za hi ding hong dawng pahpah," ci ka hi ve. Serious tak, citak takin Pasian kiang hong ngetsak nuam ing tu zanin. A tapa na nei nai keng, a dang teng na delh kha ing, ahi hang a tapa nei ning, tua hi leh a dang teng kia hi ding a ci nuamte zahtakna tawh hong ding un la thu hong ngetsak nuam ing ei maw. Worship makaite zong pai uh hen la. Lungdam hong mu ing. A dangte na tu lel un maw, piangthak khinsate zong na tu lel un. Lungdam. A tunglamate zong hong mu ing. Topan hong lawng hen. Online a hong ngai, off day ngah lo, nasep mana hong pai thei lote zong, zani i kikhop tawp ciang a nasepna mun ah thu va ngetsak hing, kan nekna uate a vek uh a samin a khan khat sungah. Online a ngai, off day ngah lote zong, na nasepna mun ah Pasian na samin, aman zahtak nei lo hi Pasian in, na nasepna mun ah zong pai lel ding hi. Hong honkhia zo lo dingin na mawhna a lian lua om lo hi. Leitungah nungta lai na hih nak leh aman hong honkhia zo lo ding hi. Lungdam. Hong dingte lungdam. Topan hong mu hi. A gal a dingte zong Ken kong muh bat loh hang Topa in hong mu hi. Kei hi kei a thupi, Pasian in hong lawng ding thupi hi. Den ciang thungetna hun hong hong ding ing a, thu na nget uh ciang hih bangin na ngen un maw? Pasian aw, Jesu lo a dang ka zonzon khak teng hangin hong maisak in. Ka Topa Jesu hong pia in. Tua tawh hong paikhawm thupha khempeuh nang na ut hunhunin hong pia in. A Topa Jesu hong pia photphot in Topa. Tunin ka nuntakna hong ap ing ci-in tomno khat ki-apna i nei khawm dia. Thungen khawm ni.